Sebelumnya jangan lupa support channel ini dengan cara like, share, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan-kawan semua, jumpa lagi dengan kami channel Macam Khasiat. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi informasi mengenai bahan alami yang bisa menghilangkan lendir paru-paru dan memperkuat sistem kekebalan tubuh. Namun sebelum lebih jauh, saya ingatkan kembali, yuk jangan lupa subscribe dan like. Mari dukung channel kesehatan ini supaya bisa memberikan informasi kesehatan menarik lainnya. Selama musim penghujan ini, penyakit seperti flu, hidung tersumbat, batuk, bersin, dan gangguan tenggorokan akan umum untuk diderita. Salah satu penyebabnya karena perubahan cuaca yang tidak menentu, sehingga kekebalan tubuh Anda akan berkurang. Jika Anda salah satu orang yang sedang menderita masalah ini, maka obat alami berikut ini akan mampu mengatasi semua gejala tersebut dengan cara mengurangi lendir berlebih yang ada pada paru-paru Anda, dengan cara mengurangi lendir berlebih yang ada pada paru-paru Anda. Adapun bahan yang perlu Anda siapkan adalah 1 jeruk lemon dan gula aren ataupun madu. Bagaimana cara membuat herbal dari bahan ini? Simak terus video ini sampai selesai. Yang pertama, potong jeruk lemon menjadi kecil. Anda cukup menggunakan 2 potong saja jika jeruk lemonnya besar seperti ini. Masukkan ke dalam gelas yang sudah berisi gula aren atau madu, lalu seduh menggunakan air mendidih. Setelah itu tutup dan diamkan sampai 5 menit. Setelah 5 menit buka dan herbal ini siap untuk dikonsumsi. Minum setiap hari di pagi hari untuk mendapatkan hasil yang maksimal. Insya Allah penyakit seperti flu, hidung tersumbat, batuk, bersin, gangguan tenggorokan akan jauh dari tubuh Anda. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Silahkan like jika Anda suka dengan postingan ini, dan share sebanyak-banyaknya pada teman, kerabat, ataupun saudara Anda. Tetap support channel Macam Khasiat dengan cara like, share, dan tentunya juga subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.